Siemanko, Kruszina, jestem na Tokyo Dome na meczu Yomiuri Giants kontra coś tam Kamham Fighters. Tokyo Dome jest spory i robi niezłe wrażenie. Na meczach baseballa może zasiąść 55 000 ludzi. No i kurde, to wygląda nieźle. Widokłam nawet. Wejściówka na takie coś 2300 jenów na ten sektor. To były jedne z ostatnich miejsc. Jeszcze puściutko jest, bo dopiero co otworzyli bramy. Dostałem program meczowy i wachlarzyk, jakby nie było za gorąco. Także tego, nie? Baseball.